The 23rd edition of the East African School Sports 2025. At the very outset, I wish to convey the sincerest apologies of the President of the Republic of Kenya. Goalkeeper. All together. Nshemereirwe munonga ahakuba nigwo murundi gwaitu gw'okubanza kuzaana omu FEASSSA kandi egyo ni achievement y'amaani munonga. Tweteekateekire kugira ngu nka St Jerome tujwekyere gye eihanga ryaitu, tuzaane gye nangwa tuhike nk'omu semi finals ahakuba nitukibaasa tiimu ni nk'ezaitu ez'omu Uganda tikugira ngu ni nungi munonga naitwe turi barungi ahabw'okuba naitwe tujwekyire eihanga ryaitu. Twetereize gye kandi tusiima Ruhanga ahabw'egi win ei twafuna. Abanyarwanda bakatworobi because babaire baija kutusinga amaani. Championship egi tureetsire tiimu ina, tureetsire football y'aboojo, twareeta volleyball y'aboojo, volleyball y'abaishiki hamwe na beach volleyball. Kandi tiimu zaitu zitandikire gye orunaku rwa nyimwabazyo.